Hello guys, kali ini techgue.com akan unboxing dan review keyboard mechanical dari Armageddon, yakni Armageddon MKA 7C Sea Eagle. Keyboard ini menggunakan blue mechanical switch, dan ini adalah penampakan box dari Armageddon MKA 7C menggunakan kardus berwarna dominan kuning dan hitam, dan ada gambar produk pada bagian depan. Keyboard ini memiliki layout full size dan menggunakan keycaps berwarna hitam yang memiliki teknologi Kevlar Tech yang diklaim oleh Armageddon dia fade proof atau tidak mudah pudar keycapsnya. Keyboard ini menggunakan aluminium plate sehingga menambah kesan kuat dan kokoh pada keyboard ini. MKA 7C dari Armageddon ini menggunakan kabel yang sudah braided serta USB gold plated dengan panjang kabel 1,8 meter. MKA 7C memiliki panjang 434 mm, lalu lebar 124 mm dan tinggi 36 mm. Beratnya dia 780 gram. MKA 7C dari Armageddon ini menggunakan blue switch yang diklaim bisa bertahan hingga 50 juta klik. Lalu karakternya dia clicky dan sangat taktil. Terus kamu juga bisa mengganti keycaps dari MKA 7C ini dengan keycaps lain yang Cherry MX base. Kita coba bagaimana rasanya mengetik menggunakan MKA 7C dari Armageddon ini. Pada MKA 7C ini terdapat cahaya backlight yang jumlahnya ada 7 mode. Cara penggunaannya kamu bisa lihat di buku panduannya. Pada keyboard ini juga terdapat multimedia hotkey seperti mute, volume up, next track, play, stop, shortcut untuk ke kalkulator, my komputer, atau email. Terdapat juga tombol Windows Lock yang tentunya sangat membantu untuk para gamers ketika bermain game, sehingga tombol Windows tidak sengaja terpencet. Dan ini adalah perbandingan suara clicky dari switch blue dari Armageddon MKA 7C dengan Cherry MX Brown.
Ketika digunakan untuk bermain game, MKA7C ini terasa sangat clicky dan responsif. Tidak ada delay yang sangat berarti untuk bermain game. Overall, keyboard dari Armageddon MKA7C ini layak kamu miliki dengan harga kisaran 690.000. Kelebihannya dia memiliki teknologi Kevlar Tech pada keycaps-nya sehingga dia tidak mudah pudar, lalu menggunakan blue switch yang tentunya sangat familiar buat para gamers yang menginginkan keyboard dengan feel yang tactile dan clicky. Selain itu, kamu juga mendapat keyboard dengan cahaya backlight yang modenya lumayan banyak sehingga tidak membosankan tentunya. Satu-satunya kekurangan yang saya dapat pada keyboard ini adalah bagian belakang dia glossy sehingga sangat mudah sekali scratch atau meninggalkan jejak. Jadi kamu harus hati-hati dengan bagian belakang dari keyboard ini. Demikian review singkat dari tech2.com. Jangan lupa subscribe dan like fanpage Facebook kami.